Okay, good afternoon, everyone. Today we will talk about in CMC 3T2. The first topic for me, the principle of sonography. Okay. This session that relates with our occupational, the principle of sonography. For the topic, we will discuss on 6 issues. The first, the first basic physics of ultrasound. We will talk about fundamental properties of sound wave and related phenomena. And the second is transducer or ultrasound probe. We will study two deconstruct probe for knowing about each part. And the third, after we learn about physics and structure, next we will study about how does it create image and what is good ultrasound image. Next, we will learn about how many types of imaging about mode of ultrasound and how do we choose suitable mode for cardiology or echocardiogram. Next, ultrasound artifact. We will learn what is artifact in ultrasound image and how we do use that artifact to interpret results from ultrasound imaging. And final, we will talk about ultrasound or sound wave. How does it affect in biological? Okay, the first topic, basic physics of ultrasound or sonography. Okay. What is ultrasound? The ultrasound is the ultrasound imaging use sound wave to produce picture from inside our body. We will, for more information in this section, I would like to tell you in detail about it. Ultrasound different among radiology section. Ultrasound not use ionizing radiation to create image. Ultrasound is sound wave that as well as medical wave. The term of ultrasound refers to sound with a frequency that human cannot hear. The basic of ultrasound, the ultrasound have two waves. The first wave is original wave, from transducer to object, and reflected wave, from object to transducer or ultrasound pole. Okay, this slide we have seen the formula about acoustic impedance. Acoustic impedance is the physical property of tissue. This is some of factor about ultrasound wave. For this, I would like to tell you from that formula. This that is acoustic impedance, and this symptom called low. The low is the density of the tissue in kilogram per cubic meter. The speed for V alphabet is green alphabet. This is the speed of ultrasound wave. For basic information, if the tissue or human tissue has high density or high low, the acoustic impedance will increase as well. In addition, from previous formulation that is low multiply V, we still don't know about parameter of sound speed in tissue. In general, ultrasound wave, that speed is fixed around 1
1,540 meters per second in human tissue. But in theory, if tissue had high density, sound or propagation speed will increase as well. Okay, this slide can explain about decibel. Decibel is unit of sound intensity that can be calculated by this formula. Okay. Important factor is intensity or I separate to I1 and I2. This is I1 and I2. Okay. I1 is intensity of sound source 1 or the first sound source, and I2 is intensity of second sound source. Okay, this table concludes about speed of sound in human tissue. We can see the speed of sound around 1,500 its speed under sound. For the soft human tissue is blood, fat, muscle, bone. Is around 1,500 to 1,590. Okay, the unit is meters per second in human tissue. Okay, another factor is attenuation. In general, when sound waves move into some matter or medium, that matter will interact with that sound by absorption, reflection, and refraction. However, the main effect is absorption. The sound wave will be absorbed around 1 decibel per centimeter per megahertz. Absorption is a one-off effect by tissue on matter will absorb sound intensity and convert to thermal energy. Okay, in general, proportion of absorption and terminal conversion are depend on tissue and transducer frequency, such as bone have absorption rate and thermal conversion more than soft tissue, and if we use high frequency transducer, patient will be receive high thermal energy from that process. Next, we will talk about refraction. This is the phenomenon with sound wave enter the medium or tissue and return in their original direction by perpendicular, and it will throw white sparkle on ultrasound image. Okay, the next is refraction. Refraction is a bending direction of sound wave from direction. On that picture, projection direction is a gray. This is the gray line. This gray line is project direction of ultrasound. Continue with original wave direction is blue line. This direction is refraction in Thai call หักเหนะครับเรียกว่าการหักเห Okay, it happens when sound wave travel into two tissue that have different property and affect to sound wave direction. Final interaction
in ultrasound is scattering. The scattering it happens when sound wave hit at heterogeneous skin. This is a skin or surface of matter entire ผิวขรุขระนะครับ that sound wave will travel in random direction. We cannot predict about direction in scattering phenomenon and create sparkle on ultrasound imaging. Okay, in this slide is conclusion of interaction of ultrasound with tissue, and we can scan that this QR code for more information about interaction with tissue. Okay, for the working quiz about basic physics of ultrasound. Okay, the first question in this section, what is the phenomenon on image from the ultrasound reflection? This question go to เจนนิสา please เจนนิสา อาจารย์ได้ยินไหมคะฮัลโหลเจนนิสาอยู่ไหมครับได้ยินไหมคะฮัลโหลค่ะเจนนิสาอยู่ไหมเอ่ยอาจารย์เมื่อกี้เพื่อนตอบแล้วนะคะพี่ไม่ได้ยินเลยลูกไม่เจนนิสามีปัญหาไหมเอ่ยได้ยินไหมคะมีใครได้ยินอย่างนั้นเดี๋ยวให้เพื่อนคนอื่นก่อนเมื่อกี้พี่ไม่ได้ยินขวัญข้าวครับขวัญข้าวขวัญข้าวครับพอดีเพื่อนทักมาว่าเน็ตหลุดอะค่ะอาจารย์อย่างนั้นน้องชื่อยีนเนาะชื่อจริงชื่ออะไรนะอภัชชาค่ะอภัชชาตอบแทนเพื่อนหน่อยครับ What is the phenomenon ใช่ voice circle หรือเปล่าคะ voice sparkle ถูกต้องครับเป็น voice sparkle โอเคThe second question, how many ultrasound energy rate is absorbed by tissue? How many ultrasound energy rate is absorbed by tissue? Tissue is human tissue. มิรันตีครับมิรันตีฮัลโหลค่ะมิรันตีฮัลโหลค่ะอาจารย์คำตอบว่าไงครับคำตอบอาจารย์ได้ยินไหมคะได้ยินจ้ะได้ยินประมาณ1 เดซิเบล per เซนติเมตร per เมกะเฮิรตซ์ค่ะใช่ไหมเอ่ยโอเคถูกต้องครับโอเคไปต่อนะครับOkay, after we know about physics of ultrasound, next we will learn about how do we shoot and use ultrasound probe or transducers. Okay, that's it an overview of cross-section image about ultrasound transducer. The main mechanism of that is to convert electrical energy from the power supply to mechanical or sound energy by using piezoelectric effect that stand for
PZT. This area of piezoelectric effect convert from electricity to sound wave or mechanical wave. Okay. We will classify from the section called to the patient in the first part. The first part is matching layer. Matching layer that make of tissue material equivalent for minimizing reflection between probe or transducer and human tissue or human skin, but it around 100 transmission of that ultrasound. This part matching layer cannot absorb energy or cannot absorb sound wave. Okay. Okay. The second part is electrode. Electrode is decorate PZT or piezoelectric crystal that consist two types: positive and ground. That use supply current or electricity from power supply, okay, to crystal part or PZT part. This part is an important part of ultrasound probe or transducer is piezoelectric crystal or PZT crystal that make form lead synchronous titanium read ภาษาไทยตะกั่วนะครับ and you to convert electric current in alternating current or AC, okay, to sound wave or mechanical wave. Okay, this line is PZT. Okay. Okay, the next part is backing material. Backing material is the main role of the backing material is the part supporting and fixing overall part or electronic part in this probe or transducer and using for reflected ultrasound absorption and damping resonant vibration นะครับภาษาไทยแล้วก็คือมันทำหน้าที่ในการดูดซับพลังงานนะครับเพราะบางทีการที่มันgenerate ultrasound เนี่ยมันใช้ระบบการสั่นเพราะนั้นมันจะมีการสั่นของวัสดุตัวนี้มันจะช่วยลดซัพพอร์ตไม่ให้มีการถ่ายทอดแรงในการสั่นนะครับ Okay again backing material for absorb about vibration and absorb about reflected ultrasound. Okay. And the next part and external part or housing and acoustic insulator are used to protect user from electric regate and make of plastic or insulator material หลักๆคือมันจะช่วยมันเป็นตัวห่อหุ้มเนาะเป็นพวกวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะครับก็คือจะช่วยไม่ให้เกิดการดูดนะครับก็คือผู้ใช้งานจะไม่ได้รับอันตรายจากไฟฟ้าดูดจากการใช้โพรบนะครับ Okay, the breaking quiz about transducer, the first part about transducer. Okay, what is law of matching radius? For the answer by นูรุอิมานครับนูรุอิมานครับ what is law of matching radius ฮัลโหลค่ะอาจารย์ได้ยินเสียงหนูไหมคะได้ยินจาก
role หมายถึงตัวที่เป็นฟังก์ชันใช่ไหมคะ ได้จากบทบาทมันทำอะไรเราใส่มันไปทำไมใส่ให้หนักๆหรือว่ามันมีหน้าที่อะไรto like allow like minimizing the reflection ใช่ไหมคะใช่ไหมโอเคจ้ะนะครับก็คือมันจะช่วยminimizing reflection นะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะไม่มีการ absorb ultrasound นะครับมันจะปล่อยให้ผ่านไปเลยนะครับโอเคOkay, next is about ultrasound frequency from transducer or ultrasound probe. Okay, after we have know about construction of transducer in this slide, we will talk about ultrasound frequencies. Okay, for frequency is number of wave cycle per time. If that time is second.The frequency unit is hertz นะครับก็คือเวลาเป็นในกรณีนี้เวลาเราใช้หน่วยเป็นวินาทีนะครับ In medical the diagnostic ultrasound use frequency from 1 to 20 megahertz based on previous knowledge about physics of wave นะครับ we have seen that formula V is lambda multiply frequency. Okay. This formula. Okay. In ultrasound, V or velocity in human tissue is 1,540 meters per second. Okay. So,From the formula, we have two factors that can change wavelength, this wavelength, and frequency. The relationship between frequency, wavelength, and resolution or image resolution can explain by the flowchart. If we use high frequency ultrasound to examine patient, the wavelength will decrease, but image resolution will be better. In the same way, attenuation by human tissue will increase, and penetration of ultrasound or propagation of ultrasound will decrease. Okay. For the previous slide,This is a document about suitable frequency ultrasound that you should examine in medical diagnostic, such as 2.5 megahertz for examination or ultrasound imaging about deep abdomen, gynecological imaging or in Thai ตรวจทารกในครรภ์About 5 megahertz suitable for vascular or blood circular ultrasound, breast or pubic imaging about uterus and cervix. But for your occupational or echocardiogram, we will use around 1.5 to 2 megahertz ultrasound transducer to investigate in cardiology. Okay. That remember, high frequency create high thermal energy or heat into patient. This important relationship between ultrasound frequency and thermal energy or heat in human tissue or patient body. Okay, this slide will present how we calculate ultrasound wavelength. Ultrasound wavelength is important to detect small objects in our body, such as calcify in breast that interpret to CA breast. Okay.
and calcify in hard chamber. Okay. It is very difficult to detect details smaller than its wavelength. Okay. Why do we calculate that? Because wavelength can tell performance of ultrasound probe. If ultrasound probe had low wavelength that can detect smaller objects. For example, ultrasound velocity in tissue is constant around 1540 meters per second. If we use ultrasound frequency is 2 megahertz, this probe can detect detail up to 0.77 millimeter. Okay. สรุปง่ายๆนะครับก็คือว่าตัวอัลตราซาวด์เนี่ยมันมีข้อจำกัดเกี่ยวกับเรื่องของเวฟเลนท์หรือว่าตัวความยาวของคลื่นนะครับคือถ้าเกิดว่าเราคำนวณจากความยาวคลื่นแล้วเนี่ยตัวความยาวคลื่นเนี่ยมันมีขนาดที่น้อยกว่าวัตถุนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถดีเทควัตถุนั้นได้นะครับจากข้อมูลตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยว่ามันคำนวณได้ 0.77 มิลลิเมตรเนี่ยมันหมายความว่าตัวอัลตราซาวด์โพบเนี่ยครับมันสามารถตรวจจับวัตถุที่มีขนาดเล็กกว่า 0.7 มิลลิเมตรได้แต่ถ้าใหญ่กว่านั้นเนี่ยตัวอัลตราซาวด์โพบตัวนี้ครับมันจะดีเทคตัวobject ตรงนี้ไม่ได้เพราะนั้นin cardiogram we will use suitable transducer โอเคนะครับถ้าเราสงสัยว่าจะมีวัตถุใน chamber hard chamber สักประมาณ 0.9 เนี่ยเราก็ต้องไปเลือก probe ตัวใหม่นะครับ Okay, there are image display image comparison between several ultrasound frequency. We can see when increase ultrasound frequency, we can not see detail in deep position. Okay. Okay. From previous slide, we have talked about piezoelectric effect of PZT crystal. This slide we will discuss in detail about that. Piezoelectric effect of PZT in piezoelectric crystal have two functions that are produce and receive sound wave. Okay, two functions produce in another name is direct effect and receive. Okay, or reverse effect. That can explain form that are schematic. The first direct effect is sound wave production by converting electric current to mechanical wave. In another hand, a reverse effect is sound wave receiving by converting mechanical wave to electric current. Okay, this is our conclusion slide from the previous slide. The first is electric signal into transducer probe, and transducer probe create sound wave. This is transmit mode. And in another word, the receive mode. The transducer probe receive sound wave and convert mechanical wave to electric signal, okay, and convert to ultrasound image display on monitor ultrasound machine. Okay, next, breaking quick. Okay, for the question, what is law of sorry พี่ตั้งเอาคำถามมาผิดไม่เป็นไรครับเราตอบไปแล้วเนาะมาสรุปเลย Okay, the conclusion about type of transducer in medical field, especially echocardiogram, we use 3 types of ultrasound transducer or ultrasound probe.
all transducers have same method of sound wave production, but the sound explosion or delivery are different. On this slide, in medical diagnosis or echocardiogram, we have three types of transducer: linear, convex, and phase. For the first type is linear array. Linear array that are suitable to investigate superficial structure such as nerves, thyroid, brain, because that use frequency to exam around 7.5 MHz. For PZT element of piezoelectric will be used on one or multiple elements for creating sound wave. For linear array, the PZT element will be used on one or multiple ก็คือว่ามันจะตัว PZT ครับมันจะทำงานเป็นชุดๆนะครับก็คือมันจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดมันจะทำงานเป็นlinear array for the PZT function on this array and the group of array of PZT นะครับมันก็จะทำงานเป็นชุดๆนะครับมันก็จะไม่ได้ทำงานทั้งทุกตำแหน่งของ PZT นะครับสำหรับ linear array นะครับ The next type of transducer is convex or concurlinear นะครับก็คือเป็นแบบโค้งนะครับ convex that's used to exam for echocardiogram and deep organ because that use lower frequency around 2 to 5 MHz. For PZT element, this PZT element will be used on one or multiple elements for create sound wave. Okay, group of PZT, one group, two group, three group, and continue. Okay, the final type phase array is a phase array. Phase array that is used to examine in echocardiography, especially muscle or valve of heart, that use frequency only 1 to 5 MHz. For PZT element, will be used all elements in same time for create sound wave. That phase array PZT of phase array function or element in same time that different from linear and convex. Okay. There are the GIF or graphic that explain about PZT element operation. Everyone can see that the same convex and linear function one or multiple array. Okay, in another time, and the phase array use all PZT element in the same time for create sound wave. Okay. Okay. For the next question, for sequential process of PZT element, how do difference between linear, convex, and phase? For question, go to กันยาครับกันยาจากกันยา PZT ทำงานต่างกันยังไงครับ3รูปแบบทำไมเสียงเบาจังได้ไหมคะอาจารย์ได้ยินชัดแล้ว
If it's like linear, it will use like group of the PZT elements and not continuous. For the convex, it also use same like the linear, which is like not continuous, but for the phase area will use all elements in the same time. Okay, that's correct. For the conclusion, linear and convex use one or multiple element. Okay, for the phase use all element in the same time. Okay, next session is setting parameter about ultrasound probe. Okay, everyone can set either set resolution or set parameter about ultrasound probe by multiple factor. The first, we will learn about how to adjust parameter that relate with image resolution. We can adjust image by using control panel. This is a control panel. This is a control panel on ultrasound machine. The first parameter we can use adjust about brightness หรือความสว่างนะครับ is gain. Gain that is used to amplify ultrasound signal. Okay, this is gain. This is parameter will adjust brightness or overall monitor นะครับตัวเกณฑ์เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการปรับความสว่างของภาพนะครับแต่มันจะปรับความสว่างทั้งหน้าจอนะครับ gain will increase by brightness image but it increase all monitor area. Okay. There are this slide display about comparison between low setting, high setting, and optimal setting about gain. Okay. If we use a high setting, every area of monitor can increase brightness. ซึ่งแบบนี้มันจะไม่เห็นอะไรนะครับ high setting not suitable for diagnostic imaging because user or everyone cannot see anything or detail in organ. This display is reverse. User cannot see anything or in detail about river. Okay. Everyone can adjust gain for optimal setting. Everyone can see and everything line of river and artery in liver นะครับ this is lesion in liver. Okay. For the sometimes if we adjust over gain, image resolution will be washed out and we will loss of detail or any artifact. สรุปก็คือภาษาไทยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราปรับเกณฑ์ให้มันสูงเกินไปเนี่ยความbrightness image มันจะทำการ wash out หรือว่าภาษาไทยก็คือว่ามันจะทำการลบข้อมูลที่ควรจะเป็นพวกรอยโรคต่างๆเลยครับออกไปจากภาพนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าปรับให้มันเป็นมีขนาดที่แบบมันเป็นโอเวอร์เกนเกินไปนะครับ Okay, sometimes we have to see detail in the position. We can use time gain compensation or Tdz to improve resolution in that position. How to use Tdz? In general, Tdz can improve in the position not more than this machine Tdz have
12 centimeter of depth from surface. If our machine had 6 bottom, its bottom can be adjusted by only 2 centimeter of depth from surface to a deep organ นะครับก็คือภาษาไทยก็คือว่าตัว TGC เนี่ยมันจะไม่ได้ปรับทั้งหน้าจอนะครับมันจะปรับตามความลึกนะครับทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเครื่องเรามันมีกี่ปุ่มอย่างในภาพครับมันมี6ปุ่มพอมันมี6ปุ่มเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะปรับความลึกราวๆประมาณ12เซนไม่ว่าจะเครื่องไหนนะครับเพราะฉะนั้นพอมี6ปุ่มปุ๊บเนี่ยแต่ละปุ่มมันจะปรับความสว่างได้ในตำแหน่งละ2เซน2เซนนะครับสมมุติเราต้องการปรับที่ความสว่างที่6เซนที่ตำแหน่ง12เซนเราก็ใช้ปุ่มล่างนะครับ if we adjust brightness at 12 centimeter of depth everyone can use only bottom for adjust 2 centimeter in deeper layer only layer can brightness but another layer is normal range ก็คือพอเราใช้ตัวถ้าใช้ปุ่มล่างสุดเนี่ยความสว่างข้างล่างมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับมันก็จะไม่ไปส่งผลต่อระดับความลึกอื่นๆนะครับอันนี้มันก็จะดีกว่าการใช้เกณฑ์อาจารย์ค่ะทำไมเขาไม่รวมทั้งหมดในปุ่มเดียวอะค่ะแต่ว่าเพราะเขารวมทั้งหมดในปุ่มเดียวไปในปุ่มเกณฑ์แล้วเพราะว่าตัวปุ่มเกณฑ์ตัวปุ่มเกณฑ์มันใช้ปรับความสว่างทั้งหน้าจอถูกไหมทีนี้พอเราปรับความสว่างทั้งหน้าจอบางจุดมันจะหายไปแต่บางทีเรามีความต้องการจะเห็นจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะเพราะนั้นเขาก็เลยมาสร้างปุ่มนี้เพิ่มเพื่อปรับความสว่างเฉพาะแต่ละจุดแต่ละความลึกโอเคไหมเอ่ยโอเคค่ะเนาะก็คือโดยสรุปก็คือว่าถ้าเราต้องการปรับความif everyone can adjust all brightness of monitor everyone can use gain bottom but if everyone can adjust only layer only depth everyone can use Tdz นะครับก็คือว่าถ้าต้องการปรับทั้งหน้าจอก็ไปใช้เกณฑ์แต่ถ้าต้องการปรับแค่ความลึกใดความลึกหนึ่งใช้ Tdz Okay, this is next is setting parameter about frame rate นะครับ frame rate that relate with Cine mode to use create movie of ultrasound Cine ภาษาอังกฤษมันเป็นภาษากรีกเนาะมันแปลว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับ Cine is the Greek language that mean moving image okay or movie okay. For detail about the frame rate the frame rate can explain by this formula for the symptom D is the depth of ultrasound from surface to object in depth layer for the yellow symptom is V is speed of ultrasound in human tissue that is constant around 1540 meters per second and N is the number of line. The number of line is the line of PZT element. For the formula can explain if we would like to see in deep position. For the deep position on a higher depth, we cannot use high frame rate. But if we use number of line, high number of line, we can use high frame rate. Okay. For this question,
About transducer, about function setting parameter of transducer. What are different between gain and TGC ชยาพรพันธ์ครับชยาพรพันธ์ชยาพรพันธ์อยู่ไม่เอ่ยอาจารย์ได้ยินไหมคะ ได้ยินแล้วจ้ะแตกต่างกันยังไงครับ gain will brighten the picture พี่ไม่ได้ยินลูกมันมีเสียงคลื่นแทรกอ่ะ gain amplifies the brightness and TGC amplifies the depth. Okay. Gain and TGC relate about brighten image. Gain adjust all monitor and TGC adjust different depth. โอเคนะครับที่พี่พูดไปเนาะว่าเกณฑ์มันจะปรับความสว่างทั้งหน้าจอนะครับแต่ TGC จะปรับความสว่างตามความลึกในแต่ละเลเยอร์ที่เราเลือกได้นะครับ Okay, after we have know about image improvement by adjust setting parameter such as gain, TGC, frame rate. Okay, this topic we will talk about image resolution. Okay. For image resolution, the first type of image resolution is axial resolution. Axial resolution is resolution along the axis of the beam or direction. Along the axis of the beam or in the position. Our images are good axial resolution. That image have to separate one object from another. Okay. This good axial resolution, okay, can separate one object from the other from another. In simple, good axial resolution can separate two objects. This poor axial resolution cannot separate two objects. Okay. And we can improve axial resolution by using short powering. Short powering of ultrasound that can reduce signal overlapping effect. If we use this long powering for this effect can create in reflect direction or reflected beam. The signal from another signal can overlap. But if we use short wavelength, that phenomenon cannot happen. Okay, not display overlapping area about 1 and 2 signal if we use short powering. Okay. Next resolution is lateral resolution. Lateral resolution we can consider about lateral resolution that is similar to axial, but lateral resolution have to separate one object from another object in lateral direction or direction perpendicular to the beam and to the ultrasound beam. This is ultrasound beam. Okay. For lateral resolution, good resolution. Sorry. This is a good lateral resolution. Can separate two objects.
The black line is the ultrasound beam. Okay, ultrasound beam will shaping in the center of beam. Okay, this position about good resolution. Okay, can separate two object. Okay, but it is poor resolution. Okay, this slide comparison about image between axial and lateral. This conclusion about axial resolution. Okay, this is a good axial resolution can separate. Okay, for the lateral resolution. Okay. This area that's called focus depth นะครับเอาภาษาไทยนะครับก็คือว่าตำแหน่งคอข้อตรงนี้ครับ convex area sometimes we call focus area นะครับก็คือว่าเป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าเป็นตำแหน่งโฟกัสนะครับthis focus area that the base of lateral resolution นะครับก็คือว่า focus area เนี่ยหรือว่าตรงกลางที่มันคลอดเนี่ยนะครับมันจะเป็นตำแหน่งที่มี lateral resolution ดีที่สุดนะครับโอเค next resolution is elevational นะครับ elevational resolution is resolution of slide thickness. Okay, this is slide thickness. Okay, this is slide thickness. Okay. Dimension that depend on beam thickness. That is more effect on linear array transducer. Linear array transducer is a small transducer. Okay, the everyone can see previous slide. The small transducer is a linear array transducer. Next resolution is temporal resolution. Temporal resolution is ability to detect object as move over time นะครับก็คือมันจะตรวจจับการเคลื่อนไหวของวัตถุตลอดเวลานะครับถ้ามันตรวจจับความเคลื่อนไหวได้เนี่ยก็ถือว่ามี temporal resolution ที่ดีtemporal resolution is important in echocardiogram to investigate about function of wall of heart. Okay, that image, keep image or moving image show moving of wall of heart. Okay. Okay, this slide represent temporal resolution. If we use high frame rate, this is FPS frame rate per second. Okay, if we use high frame rate, we will get high temporal resolution. Okay, if we use high frame rate, okay. พูดง่ายคือว่าถ้าเราใช้เฟรมเรทสูงๆนะครับมันจะได้ภาพเคลื่อนไหวที่สวยนะครับ The frame rate is related about moving image or movie or cine image. Okay. If we use a higher frame rate per second, everyone can get high or better temporal resolution. Okay. This conclusion about factor about resolution. First, the first axial resolution along with beam direction, lateral resolution perpendicular or beam direction, and elevation direction is the slide thickness. This is slide thickness หรือความหนาของบีมนะครับภาษาไทยก็คือว่าตัว axial เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่วัดในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของบีมนะครับ lateral เนี่ยจะวัดขวางกับทิศทางการเคลื่อนที่แล้วก็ส่วน elevation เนี่ยก็คือมันจะเป็นการวัดตามความหนาของตัวบีมนะครับตรงนี้นะครับ This is a resolution component in 3D space. Axial along with beam direction,
lateral, perpendicular, or beam direction, and elevational. This is the slight thickness of beam direction. Okay, this area is focus area. Okay, in one of ultrasound machine, we can select serial mode to exam. For this topic, we will know about that. The first mode is pulse echo imaging, or A mode, or amplitude mode. Okay. The first mode is amplitude mode, that is fundamental concept from early era of ultrasound. This mode will measure time between transmission and reception echo, pulse, and give in only 1D information นะครับไม่ง่ายคือว่าตัวโหมดแรกหรือว่า A โหมดนะครับมันเป็นโหมดที่ไม่ได้แสดงภาพนะครับมันจะทำการจับเวลาแล้วก็คำนวณระยะความลึกนะครับจากสัญญาณที่มันเคลื่อนที่ออกแล้วก็รีเฟล็กกลับนะครับThis mode will measure time between transmission, or transmit pulse, and reception of echo, pulse, and give only 1D information. For this calculation, A mode can give only information about depth of object from skin. Okay. ก็คือตัว A mode บอกได้แค่ว่าความลึกของวัตถุอยู่ลึกเท่าไหร่แค่นั้นนะครับ For A mode in currently we will use in echoencephalography or echo-ophthalmoscopy. That is about investigation in pediatric. Okay. About abnormality in brain for pediatric นะครับก็คือว่าโดยทั่วไปแล้วเขาจะใช้การตรวจสำหรับเรื่องของสมองในเด็กแรกเกิดนะครับมันก็จะใช้ตัวโพบตรงนี้ทะลวงผ่านไปได้นะครับมันใช้เพานี้นะครับทะลวงผ่านไปได้นะครับตามรอยซูเจอร์นะครับโอเค For the previous slide for A mode or amplitude mode, we have two factors. The first factor is the total raw pad. Total raw pad can calculate from in the T. T is raw pad. Can calculate raw pad distance or to multiply D over propagation speed or V. In human tissue is 1,540 meters per second, and another factor is the depth of the refractor or target can calculate by V multiply T or raw pad and over 2นะครับโอเคนะครับง่ายๆคือว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาคำนวณเวลาเนี่ยเขาก็จะคำนวณเวลาคูณ2เนาะเพราะว่ามันเป็นเวลาไปกลับนะครับเราเรียกว่า raw pad go and back time or raw pad แล้วก็ในส่วนของตัว reflector หรือว่าจะหาตัวของ depth of target เนี่ยเราก็จะเอาเวลาที่หาได้ครับระยะทางคือความเร็วคูณกับเวลาที่หาได้จากสมการนี้หารด้วย2นะครับก็จะรู้ความลึกOkay, the next pulse echo imaging or image mode and display is B mode or brightness mode. B mode or brightness mode that are convert from A mode by dotting different amplitude or intensity of echo pulse and creating two brightness. This mode will giving 2D information. B mode different from bright mode in display. The A mode can get 1D information for about only depth information, but B mode can tell everyone about
2D picture 2D picture it can tell information about height or width นะครับก็คือ 2D เนี่ยมันก็คือมันสามารถบอกข้อมูลกว้างคูณยาวของภาพได้ในขณะที่ A mode เนี่ยบอกได้แต่ความลึกนะครับโอเค The Doppler mode using in vascular investigation นะครับใช้ในการตรวจหลอดเลือดนะครับ The Doppler mode when a sound source move away from the receiver's sound has low pitch and vice versa. This is display about negative Doppler shift. Sorry. Negative Doppler shift, the sound source go away from the receiver, and positive Doppler shift, the sound source go to receiver. Come to receiver. That is applied for creating blood flow imaging. If sound wave move against blood flow, that will get high intensity image. In another hand, if sound wave move same direction as blood flow, that will get low intensity image นะครับภาษาไทยก็คือว่าถ้าเกิดว่าตัวsound wave เนี่ยมันเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงข้ามนะครับ the opposition direction นะครับทิศทางตรงข้ามกับตัว blood flow เนี่ยมันก็จะให้ภาพที่เป็นสีแดงนะครับหรือว่าเป็นแสดงถึงความเข้มของสัญญาณแต่ถ้าเกิดว่าตัวsound wave เนี่ยมันเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของเลือดเนี่ยก็จะให้ภาพที่มีintensity ต่ำนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ Okay, then from previous slide, high intensity image can represent by red color, okay, and low intensity image can be represented by this blue color, okay. Next is 3D image that is volumetric data set. The mostly used in clinical imaging, okay. นะครับโดยทั่วไปแล้วภาพ3มิติครับไม่ค่อยได้มาตรวจอย่างอื่นนอกจากใช้ในการตรวจทารกในครรภ์ที่เราจะเห็นว่าเป็นตัวทารกครับอันนั้นเราจะใช้ตัวเป็น3D mode นะครับอันนี้เป็นถ้าพูดง่ายมันไม่ใช่โหมดจำเป็นทางการแพทย์เท่าไหร่นะครับ This is an example for 3D imaging or three-dimensional imaging about ultrasound imaging in the routine and mostly used for observing fetus นะครับก็คือใช้ดูตัวทารกแบบนี้นะครับ Final mode is 4D imaging. 4D imaging is a real-time 3D ultrasound. This is a 3D plus time is a 4D ultrasound. For 4D imaging is 3D imaging movement or moving นะครับก็คือว่าตัว 4D เนี่ยมันคือภาพ 3D ที่เห็นการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ For 4D imaging or 4-dimensional imaging can give information about anatomical in 3D image and everyone can see moving organ in 4D imaging. Okay, for this question, what is the relationship between B mode and A mode? คำถามนี้ให้กับพีระดลครับพีระดล What is the relationship between B mode and A mode? พีระดลครับพีระดลครับจ้ะ
มันมีความสัมพันธ์กันยังไงครับ B mode กับ A mode มีโหมดที่เป็น brightness mode ใช่ไหมครับใช่แล้ว A mode คือพีระดลไปไหนแล้วลูก A เป็น amplitude mode ก็มันจะเป็นอย่างนี้เป็น A สแกนก่อนแล้วก็ B แบบเติมสีทีหลังประมาณนี้แบบทำเป็น depth ก่อนให้เป็นแบบเดี๋ยวก่อนA mode คืออะไรครับ A mode คือ amplitude mode ครับแล้ว B mode คือ brightness เนาะเพราะนั้นมันมีความสัมพันธ์กันยังไงครับอะไรเป็น data เบื้องต้นที่เอาไปใช้กับอะไร A ก่อนA ก่อนนะครับคำตอบคือนะครับ the amplitude of the echo from a series of A mode is converted into dots of different brightness in B mode สรุปง่ายๆคือว่าข้อมูลจาก A mode นะครับที่มันเป็นข้อมูลแนวลึก 1D มันจะถูกนำไปประกอบเพื่อสร้างเป็นภาพ B mode ที่เป็นภาพ 2D นะครับ the conclusion of the answer A mode in 1D data can compile and convert to B mode or 2D imaging. Okay. The first data set of B mode is A mode. Okay, next we will talk about artifact in ultrasound imaging. Artifact is in the definition of artifact. Artifact is anything that disrupts image resolution or decrease image resolution in ultrasound imaging. Okay. The first artifact in ultrasound everyone can see and can detect in ultrasound imaging in routine workflow that is dorsal occlusive shadow. Dorsal occlusive shadow that are generated by large difference of structure impedance. Everyone can remember impedance, occlusive impedance. Symptom is SAT or Z. Okay, such as soft tissue and bone or calcium stone. When sound wave move from tissue, sound wave move from tissue. This area is dorsal occlusive shadow. Okay. When sound wave move from tissue to bone or calcium stone, that wave will reflect to original. So the receiver part cannot receive any signal from area behind the bone or calcium stone. That image are behind the bone or calcium stone that have darkness or ectophy. If we see this artifact, we can rule out or interpret the reflector object may be calcium stone or bone. ง่ายๆคือว่าตัว dorsal occlusive shadow ครับมันเกิดขึ้นจากความแตกต่างของเนื้อเยื่อ2ตำแหน่งนะครับก็คือว่าช่วงบนนะครับมันจะเป็นกลุ่มที่เป็น high density such as bone or calcium object or calcium stone ก็คือพวกนิ่วอะไรพวกนี้นะครับก็คือว่ามันเป็นความหนาแน่นสูงเพราะนั้นถ้ามีตัวคลื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะสะท้อนกลับทำให้มันไม่สามารถเก็บข้อมูลข้างล่างได้พอมันไม่มีข้อมูลไปเนี่ยหน้าจอพอมันไม่พบข้อมูลมันก็จะแสดงเป็นสีดำเพราะนั้นถ้าเราพบรูปแบบนี้อันนี้คือ dorsal occlusive shadow ให้พิจารณาว่าthe area the surface superficial area อาจจะเป็นในส่วนของตัวstone หรือว่าตัว calcium object หรือว่า bone นะครับ
Okay. The next artifact is posterior acoustic enhancement. For the wording about enhancement is increasing or gain, increasing brightness. Okay. All these artifacts we will see when ultrasound move from low density, okay, such as seed of fluid field object นะครับพวกถุงน้ำนะครับ to higher density matter such as liver or spleen. Okay, due to fluid field area will absorb less than solid area that will appear brightness behind seed. Okay, brightness behind seed or fluid object. Okay, ultrasound transmit this area is fluid. Okay, this area less absorb, and this area is river or solid object. It can absorb higher this area. Okay, everyone can see brightness boundary. If everyone see this image is artifact is posterior acoustic shadow นะครับเป็นไทยก็คือว่าตัวคลื่นนะครับมันจะเคลื่อนที่ผ่านพวกถุงน้ำเนี่ยตรงนี้มันจะมีความหนาแน่นต่ำซึ่งมันจะทำให้การลดทอนรังสีเนี่ยไม่ใช่การลดทอนคลื่นอัลตราซาวด์ต่ำไปด้วยนะครับพอมาเจอพื้นที่ที่มันมีความหนาแน่นสูงกว่าเนี่ยมันก็จะเกิดการรีเฟล็กสัญญาณกลับแต่การรีเฟล็กตรงนี้มันจะทำให้เกิดขอบสีขาวขึ้นมาเป็นไบรท์เน็ตตรงขอบถุงน้ำนะครับถ้าเห็นแบบนี้อันนี้ในทางการแพทย์เราจะวินิจฉัยว่าถุงนี้น่าจะเป็นถุงน้ำหรือเป็นซีดนะครับแล้วปรากฏการณ์นี้หรือ artifact นี้เราเรียกว่า posterior acoustic enhancement นะครับ Okay, next artifact is arising phenomenon. Arising phenomenon everyone can see in Doppler imaging. The arising phenomenon is displayed in mixing between red and blue area. Okay. This arising phenomenon everyone can see when we use higher frequency or large sampling volume. Display when we use insufficient sampling rate resolution, likely mixing about blood from artery and vein. Okay, mixing about lead and blue area. Okay, this is a rising phenomenon. Okay, the breaking quiz for this topic. What is called of dorsal acoustic shadow artifact? What is the cause of dorsal acoustic shadow artifact? อะไรคือสาเหตุทำให้เกิด dorsal acoustic shadow artifact นะครับอภัชชาครับอภัชชาค่ะตอบไปแล้วนะคะอาจารย์นี่จะให้ตอบอีกค่ะตอบไปแล้วเหรอที่เป็นข้อแรกอะค่ะอ๋อแทนเพื่อนใช่ทอฝันครับทอฝันค่ะอาจารย์คำตอบคืออะไรเอ่ยสาเหตุการเกิด dorsal acoustic shadow พวกโบนกับแคลเซียมมันแอบซอร์บอัลตราซาวน์ค่ะก็เลยทำให้แบบว่าอันข้างล่างมันกลายเป็นแบบ shadow ใช่ไหมโอเคมันก็ใช่แหละแต่ถ้าตอบโดยนิยามนะครับมันคือ a large difference of impedance or acoustic impedance between tissue that is soft tissue and bone or calcium stone. Okay, the final topic in this session is a biological effect. Okay. The main effect in thermal effect. The thermal effect is the main effect of biological effect
about ultrasound imaging that can generate high temperature in human tissue, but this effect has benefit in physical therapy to use for reduction of muscle spasm โอเคนะครับผลทางชีววิทยาตัวนี้ครับเราเรียกว่าเป็นผลที่เกิดความร้อนนะครับจริงๆเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับคือมันจะมีประโยชน์ในการทางกายภาพบำบัดนะครับมันจะช่วยในการคลายกล้ามเนื้อนะครับแต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ในทางechocardiogram เท่าไหร่นะครับand next biological effect is a mechanical effect. The mechanical effect is the effect will be happen sound wave oscillate tissue and generate bubble formation that can increase nerve conduction โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัว mechanical effect นะครับโดยอย่างที่บอกว่าตัว sound wave เนี่ยมันเป็นคลื่นเนาะมันก็จะ generate กระทำให้เกิดการสั่นของโครงสร้างภายในโดยเฉพาะยิ่งถ้ามันมีการสั่นของพวกน้ำเนี่ยมันจะทำให้เกิดฟองอากาศภายในตัวเนื้อเยื่อแต่ตรงนี้มันมีข้อดีในเรื่องของการช่วยเรื่องของระบบประสาทนะครับทำให้ตัวเส้นประสาทเนี่ยมันสามารถนำสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับโอเค Okay, the final question for this section. What is the main effect of non-thermal effect? The previous slide we have two biological effect, thermal effect and non-thermal effect. Okay, what is the main effect of non-thermal effect?ชนิสราครับชนิสราอาจารย์ได้ยินไหมคะได้ยินจะได้ยิน non thermal effect ทำให้เกิดอะไรครับเป็นปัจจัยหลักๆที่มันทำให้เกิดผลในร่างกายครับ non thermal effect gas bubble ป่ะคะ gas bubble ไหมถูกต้องจะมันเกิด gas bubble นะครับ gas bubble can create by oscillation of sound wave in tissue โอเคจบแล้วเนาะโอเค did reference นะครับที่ reference today โอเคขอบคุณทุกคนครับเรียบร้อยจ้ะมีคำถามไหมครับถามเป็นภาษาไทยได้ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเป็นภาษาไทยได้ครับมีไหมเอ่ยอันนี้มันก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานเนาะที่เราจะไปใช้ในการเรียนที่เกี่ยวกับ Echo อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยว Echo เราจะไปเรียนแล้วแหละว่าเราจะใช้ตรวจยังไงบ้างครับแต่เนี้ยเราก็ต้องมารู้ว่าพื้นฐานของการใช้อัลตราซาวด์มันทำยังไงนะครับมีคำถามไหมครับโอเคถ้าเกิดมีภายหลังก็ส่งเมลตามนี้มาถามได้นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวพบกันวันที่11นะครับจะเป็น principle next section in the next week we will learn about principle of radiography ครับงั้นวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ จ้า ขอบคุณค่ะ กี่จ้า